Hallihallo, da bin ich wieder, der Heaven. Heute auf der Xbox One, Gott sei Dank abwärtskompatibel. Das freut mich sehr, weil meine Frau hat sich das gewünscht. Ja, warum hat sie das gewünscht? Ist relativ simpel. Sie wollte einfach dieses Spiel unbedingt spielen und hat festgestellt, sie kann das nicht. Also, sie kann die Story nicht spielen. Liegt wahrscheinlich daran, dass sie sich in Nebenquests verliert. Ein bisschen gespoilert hat sie mich schon. Sie wurde andauernd beklaut von irgendwelchen Pferdedieben. Also müssen wir jetzt mal gucken, wie wir das Ganze hier lösen. Bin recht gespannt. Und wir legen einfach mal los. Der Bloody ist da. Hallo Bloody. Wie geht es dir? Lass uns diese schöne Welt genießen. Ungefrühstückt. Direkt drin in Wilden Westen. Huhu. Ah, wir sind ganz schön cool. Well, I, for one, am grateful, Mrs. Bush, that they are finally bringing civilization to this savage land. I could not agree with you more, my dear. My daddy settled this land, and I know he'll be looking down on us, pleased at how we help the natives. Yes, they've lost their land, but they've gained access to heaven. Gut, dass ich den Stream nebenbei selber gucken kann. Ich habe genau das Twitch-Symbol unten vorm Text. It hardly seems fair. What I mean to say, Jenny, is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage. I never thought of it that way. Yes, they lived like animals, but they're happier now. Die haben eine Meinung. Was? Muss die Gegner hören? Hör doch auf meine! Nein, danke. Quali 1a freut mich. Läuft. No, only angels can fly, Jenny. No, apparently people can fly.
Didn't you hear? Out in Kansas, a man even got a car to fly. I hardly think so, Jenny. Apparently, Mr. Johns wants to run for governor, which is why he's so concerned with cleaning up the state. Nate Johns. Yes. His family is nothing but hillbilly trash that came here after the war. I don't want to be judgmental, but this state should not Ja, be ich zock ja ruled schon. by such a Zock du gut. disgusting family. A family without class. Apparently, the Johns family have made a lot of money, and he has a lot of friends in Alter. politics. Mrs. Bush, money isn't everything. There are many things that money cannot buy. It seems that money can buy voters, though. Also das What Intro you zieht must sich schon remember, ganz my schön. dear, is that we have been brought here to spread the word. And the word and civilization, Word is the word. they are the same thing. They are the gifts. It is the opportunity we have, the chance to live among people who are decent and who do not kill each other. And who let you worship in peace. It's so confusing, Father. Sometimes I find it impossible to make the distinction between a loving act and a hateful one. I mean, they often seem to be the same thing. Yes, Jenny, it is confusing. But you only have to ask me if you need help. Indeed. Well, here we are, Mrs. Bush. Armadillo. Armadillo. So. Wir sind da. Das ist schön. Und wir haben schon ganz schön was mitgemacht, so wie wir aussehen. Ich bin gerade erst angekommen, warum sollte ich rennen wollen? Na, alles fresh da oben. Das Messer hat er dem Crocodile Dundee geklaut, fetzt. Hoppala. Na, meiner? Wieder einen zu wenig gehabt, wa? Das letzte Bier ist immer schlecht. Hier ist der Neue in der Stadt. Ah, was ist denn das für einer? You must be John Marston. Sometimes. I'm Jake. Your friends from Blackwater hired me to guide you. Hey, my Haha. friends. We're pleased to meet you, Jake. I got the horses saddled up and ready out front. Was für ein Dialog. Auf geht's. Immer fremden Leuten hinterher, das war der Wilde Westen. Damals war man noch ehrlich. Alrighty, Mr. Marston, let's get. Yeah. Renn mich nie um. Auch ein Pferd. Ich hoffe, das ist meins. Take it easy until we're out of town. Ain't no point in causing a ruckus. Kollege, du musst viel ruhiger werden. Whoa now. Ja, ist ja gut jetzt. Yeah, yeah. Come on.
Aus dem Weg! So it's Fort Mercy Hallo, you wanna Pferdchen. visit? Hallo. Ain't Was? taken nobody up to the fort in a long time. Are you planning on spending any time in Armadillo, Mr. Marston? I doubt it. I ain't planning on staying very long. Well, if Ein you're Austritt am fixing Morgen. for some female company, you can do a lot worse than Armadillo. Fine as cream gravy they are. Not like Thieves Landing. Dang, those girls ain't even fit for a drinking man to hold up with. I'm a married man, I'm afraid. Ain't we all? Hui. Yeah. So it was the marshal who hired me. Ob ich die Narben schon hatte, als ich noch nicht verheiratet Heard war? his name? Says he got a telegram from some Blackwater big bugs asking for a guide. I guess it's none of my business. That's right. You ain't very talkative, are you? Nope. I'm just chewing the dog, mister. It's how I am. I don't mean nothing by it. Trust me. There's things you're better off not knowing. You don't look much like no Blackwater fella. That's because I ain't. If I'm being honest, I don't care much for those highfalutin big city types. Not much at all. Blackwater ain't much of a city. More of a town with delusions. But no, me neither. Also soweit wie wir reiten, hätte ich auch noch eine Haltestelle weiter fahren können, glaube ich. A fella told me he was out in Blackwater a few months back and saw one of them newfangled carriages without horses. Is that Nein. so? And you wind 'em up like a clock. Damnedest thing ye ever saw without the aid of liquor, he told me. Times are changing Eine verrückte fast. Kutsche ohne Pferde. Unglaublich. Unbelievable. But please, keep talking. I'm so fascinated right now. I'll tell you, Mr. Marston, those coyotes eat better than I do. Not far now. Warte, ich will den Kadaver betrachten. Ja, bleib doch mal ruhig, Brauner. Mann, Junge. Ich will melodramatisch heranreiten im Sonnenuntergang. Aha. Ach so, der Kollege reitet immer so schnell wie ich. Das ist ja nett. Yeah. Listen, mister. This here is what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over. So I understand. This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. Hm. Jedes Mal bei so einem Spiel nehme ich mir vor, einfach alles ganz langsam abzulaufen und nichts zu verpassen. Das wird sich bestimmt nach den ersten 2 Missionen legen. Ja, lass das Pferd einfach stehen, Gott, Mai. Spann nicht zu, mach die Lenkradsperre nicht rein, ist okay.